Hnangv nyei die nor gengh goux yie kouv gorx, yie mingh yie maaih haaix nyungc yaac mingh lorz ninh, ninh gengh longc nzengc hnyouv goux yie oc. Gorngv mv maaih ninh nor, yie gengh ndau wuov maiv dauh tengx yie. Yie zoux haaix nyungc ninh oix zuqc mingh lorz ninh, zunc jienv ninh mingh lorz hnangv, ninh zungv kungx mv duqv kungx yaac oix zuqc ninh tengx yie oc. Nyungc-nyungc yie gengh maaih lamh dorngx kaux njiec maac wuov nyei Diex, yie laengz zingh camv haic. Laengz zingh Tin-Hungh, mv gunv yie ndongc haaix kouv, buangh zuqc ndongc haaix kouv oc, ndongc haaix doh naanc, hnangv nor yie yaac lorz ninh mbuo oc, maaih ninh mbuo yie maaih lamh dorngx kaux. Mv baac yie haiz oix mangc, oix gorngv diqv dien, oix mangc diqv dien naaiv Ging-Sou yie duqv naaiv wuov, wuov zanc wuov, yie nzauh daaih oc, nzauh daaih liuz nor, yie gorngv yie hnangv nor mbe yiem loh nyei ziangh hoc yie nzauh daaih liuz, yie gorngv yie hiuv duqv hnangv nor zoux nor, yie fiev fienx daaih taux maaih oc, yie guai copy wuov Bible nyei sou daaih liuz, ninh nqa'haav ninh fungx duqv zeiv nduov, fiev diqv i norm fienx nor daaih liuz bun yie, yie haiz duqv a'hneiv haic nor, ninh bun naaiv deix, naaiv yiem Matv^tai Ging-Sou wuov 16 zaang mingh lorz wuov daaih 14 yiemc wuov oc, liuz haiz ninh bun yie daaih yie duqv doqc liuz yie haiz a'hneiv haic nyungc. Ninh gorngv taux Yesu nyei, mv baac yie mv zeiz doqc naaic mingh aqv, yie doqc wuov 16 wuov, haaix dauh sienx yaac jiex wuom nyei leiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Haaix dauh maiv sienx, wuov dauh ziouc dingc zuiz. Sienx nyei mienh yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv haih zoux duqv naaiv deix sic, mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo dengv yie nyei mbuox haih zoux, haih zunc mienv cuotv, yaac haih gorngv ganh nyungc waac. Se gorngv ninh mbuo nanv jienv naang-doqc fai hopv ndie-laengc, yaac maiv hoic ninh mbuo. Ninh mbuo oix dorh buoz maan mienh nyei sin daux gaux ziouc longx aqv. Laengz zingh oc, ninh bun naaic deix yie joux waac daaih yie haiz orn duqv nyei hnyouv, yie haiz laengz zingh haic, yie qaqv daux gaux yie yaac qaqv nyiemv nyungc. Laengz zingh camv oc.